Service from program how order, service order ta ai pa ko. 31st December 2020, tingkum than ariu tuang. Timing ruina 6 PM. Leader ai ding bammei lam khou ni guang ruina sei program ta dai lou ni. Kumna sei tuang service khou hei topic, sei tuang topic ruina Run with Perseverance. Hei tuang topic khou ni tuang speaker na ngai zam ta ding bam o. Kumna guanmei lu nai ni opening song khang tei hymdaih lu khou 654 kaganv tat khou. Lu number ta khou tuang ni tei zam ta na bam khou na mei tuang na 654. Katoumei la suai ruina aniu tuang deacon Chungailou guanmei rui laalou ni. Lu lu gaymei, Women Fellowship ruina present lou ni. Bible palou nimei rui lu Matsunbiu guanmei, Gaychamv Ganmei tu ni. Thuankumei lu khang tei hymdaih lu khou 674, thuanku e kuakloumei. Khang rei khou riauloumei ravsuai, pou niw tuang men secretary Matsunbang guanmei ruina, Asei hei nang na kum guay, mi tuang phuamling khou, mi tuang ravkai khou guang kaduai lana, nang ta thuanku chak guangna bam e Ravguangc. Mi tuang tingkum thau rap khou na sei lana, gayna tuang lou the, panty gaymei tiilou the twna, neihlamei thuanku guangna bam e Ravguangc. Mi tuang service hei, kaman kuk tuang service ti swloumei ta, daina thuanku the. Asei chalung zayna bammei pu puni, mbuna nang khang nang na ding bam o, kaganv sa rap ka pi ganv khou, kakhang gaengmei tei, Poubauhmei kage naimei tei, nang na dinclou thau. Sei niw khou pari pey ni, nang khou silou. Poubauhmei, kamei maansei na na tuang lulung, maansei na na tuang ningting khou rui na kamei prepare swna bam bam e. Tiki sei Poubauhmei kamei pulpit guang na rap ganv khou, nang tuang Poubauhmei ta swlouna, Poubauhmei kamei ra bammei pui, kamei ni na khou, aniu kingna bammei guay tini, Poubauhmei sei kahi pari rilou khang, nang rui kalu ni, khalou o na, kalum ni. Mi tuang service hei, Poubauhmei, nang khou tiilou. Nang tuang thanmei, suaihiam, aniu latau tana tapat ngam khang, speaker sw bammei pui puni, guangna bammei guay puni, chuzaenghmei, neihlamei tuang service ti swlou puni khang twna, zian thaymei pu, Khrista Jisu khou, baulouna kalum tuang e. Amen. PIDS, RBCAN khou aniu tuang secretary, Madam Akaina rui na kumna aniu khou gaychamv tei phungclou puni, kum zaeng gaychamv ni gay puni, kum zaeng meic guayna pari ganv tei kingtow nuh khou rui ravkai tei kaganv chana meic guayna kumna swlou pu o twmei tei kumna meic guay tei thayna tuang the. Kumna kan paloumei ravsuai tei rui na, Men Fellowship tuang President Pou Zi Kutai Chung. Kumna kaipat ravsuai tei aniu tuang deacon Pumei Ruang talou tuang the, kummei mei ganv thaumei na kalung kalu simei the tw zaeng khou rui na pui tei ni. Kumna aniu tuang deacon Zi Chungay rui na kumna loulou dat puni the. Kumna lu ndauhloumei tei rui na Sunday School rui na swlou puni, kaniw khang lu ni chamtan sui hang na chamtan bam e, lu tei ni gayna swan puni the tw lou the. Kumna Bible palou nimei tei rui na lu Khiulanliu Ramei kamei tei rui na Bible palou puni. Kumna riauloumei ravsuai tei rui na aniu tuang senior deacon P Matthew kakhou tei rui kumna riauloumei ravsuai tei laalou puni. Kumna ravkai piang parap tu pi le tei aniu khang pui hei tu zang tuang tei kumna meic guayna kha tu simei, zang simei na puak sini meic guayna puan thang cham pualou puni. Kumna guangloumei guay thu pui tei tat phaklou dat mak meic guayna kha tingkum kathanc tuang tat tu the twna, tu gay pu tu si pu meic guayna neihlana tuang chamlou khou twna tei kumna tithaylou dat guay tuang the. Ibrimei 12 tuang 1 le 2. Kumna hei zumei sakhi pang muang kumna aniu daeng bam hang bam khou hei aniu ta swkham swnam nimei guay khatni aniu khou khwat ntipna bammei paap guay ganv pat lana aniu paap timei lau guang hei pak tang khang lungkuat tanna pak di kho. Kahu khou naimei neihlamei ta tei zauna zakmei ta ping makna cross khou ryanra khaenglouna Ravguangc guang bam paan tuang baanzat thangc dungc kei kanmeipu kabangbi khou rui katuan nganv aniu lwmmei nganvloupui bam Jisu ta zauna pak di kho. Kingloumei khatni swloumei ti khou Ravguangc suai buna latau si. Atau gaychamv ganv tuang khwang ganv tu tang the, meic guayna ta request lou ni e, ta pat kalu swlouna, katuang tuang bang ni silent kalou kan tuang, na, speaker na hei kan swlou kan. Guangloumei kachui ta, kumna bam tuang New Year Eve tuang greetings, abiak nai rui khatni akai kaikhunc biak nai rui na tiiloumei tuang e. Ravguangc tuang suaihiam buna latowmei tuang guang ganv sw kan diu. Sa e, aniu 2020 tuang khamhliangmei tuang tingmik the. Kumna nsai tingmik ga aniu khang nthukliangmei tingmik akhat ni, akhat swna ni chan bam tu e. Tabui sa cho twmei tha, heipui tuang tingmik 31st December a, Aniu tuang panty khou, Ravguangc khou, especially spiritually aniu retrospect swna, check sw lana, nsai a new resolution lungmei tuang tingmik khwan e. Lwm e. Kumna aniu nsai a kathay chang khang, aniu tuang head topic ruina Run with Perseverance. Aniu tuang topic khou aniu guayna kathay chang puni. Run with perseverance e. Tu aniu Christian mei nunc, tabui thiak khou, tabui tuang pak khang cho, kum ta tabui thiak tuang perseverance cho ni ta nsai a. Duina kha aniu kathay chang khou. Kathay kahaw kummei hu khou, Ravguangc khou aniu kadunlou khou, aniu tuang pang ganv, aniu pum, aniu tuang ram guayna Ravguangc bangc khou kadunlou khou kalum khou. Hallelujah, praise the Lord, Ringhpouc Ravguangc nang ta daina thuanc ku e. Nsai a 2020 tuang khat liangmei tuang tingmik, nang rui aniu ta suaihiamlou dat bam ruina aniu nsai a, nang tuang thanmei ravkai khou aniu tuang last service attend sw kan bam thuanc ku e. Mi tuang pang ganv duimei sakmei nang bam khang sinlou e. Nang rui aniu lungning khou kasuilou nang Ringhpouc Ravguangc, nang tuang suaihiam khatni nang tuang katiuloumei tei, mpuna lou loumei tuang pang ganv sw kan diu khang, aniu guayna kaguang bammei kathuic nang bam khang sinloumei tuang the. Nang tuang Holy Spirit rui fill swloumei tuang church swlou o. Aniu lungning khou nang rui kasuilou o, Ringhpouc Ravguangc e. Aniu sana hei mi tuang ravkai khou nsai khap liangmei tuang tingmik khou guangna ta dat harh mak ge ki, nang tuang spiritual feeding ta guayna ruina lou taw lana ai ding bammei ni, akhatni guang bammei congregation kathuic rui ni lou taw lana tangmei tuang pang ganv sw kan diu nang bam khang sinloumei tuang the. Guayna thuanc kumna kazauhna Ringhpouc Ravguangc Jisu Khrista nang zanc sam hei nai tuang e. Amen. The scripture reader ni pau kalou kan e, Hebrew 12:1 and 2. Khatni Hebrew 12:1 to 13 ta nuh e. At the same time, Hebrew 11 ni touch sw puni. Aniu Hebrew tuang book khou rui kum rotate sw kan the. Salou ni the. Run with perseverance. Tabui swmei tuang run cho, aniu khat bam nuh e ni. What kind of run? Hei run tu bam ya, aniu Christian mei maansei nunc ta, it's simply Christian way of life. Aniu tuang Christian panty tu kummei thiak lungc bam cho, mi ta samei tuang e. Kumna perseverance tu kan e tu e thu, something tabui sa khou thu, tut mak nga, tat mak nga, khatni dungc key mak nga, rest sw mak nga, continuation and a very long process. Hei ta perseverance tu e. Kum twna kummei tu e thu, aniu Christian namei, Christian nunc swmei, aniu a, tut mak nga, tat mak nga, khatni ryanra mak nga, tabui tabui kum bam sini, whatever circumstances bam khwan sini, ryanra khou pu, neihla khou pu, zaengsi khou pu, tabui khou pu, in under any circumstances, you have to keep on running to God. Aniu tuang Christian life hei ki tabui tuang running na aniu kakhan nuh e. Ai ni kum around question swlou, what kind of running is that? Ta hei mi tuang race ra, takumhmei tuang thiak khou na sa aniu duina kha kathai zau khou. Hei pui tuang topic a, Hebrew tuang 11, 12 khou revolve around sw puni. Kumna, kummei tu e tei Hebrew tuang chapter ta aniu katina kha zau han ta zau khou, katuang context, katuang history, why is it written, to whom is it written, and what is the purpose? Aniu katina kha flashback sw zau khou. Hei apostle thau rui hilou so, khatni tabui tuang si so mei. Hebrew a genuinely believe swmei thu Paul the apostle tu e. Hei ta, hei pui tuang book a first, later part of the first century hei tuang book hiloumei tuang. Tiki ho third century khou controversy nailou khwan e. Kumna scholars pang ta sa, bung tak makmei tuang debate nailou khwan e. Kumna hei ai, it's not exactly written by Paul the apostle, but some other Jewish Christian na kum debate swlou khwan e tu e. But we are not going to look into that, who exactly has written. We just flashback sw la de. Kumna general belief thu aniu Jewish Christian mei khat, Paul tuang kaziap swmei kummei ta Paul tuang co, tui sa khou ta associate or disciples mei rui hilou tuang e na lwmmei tuang the. Kumna hei pui tuang Hebrew book a tabui zaeng rui so tui ta, hei author pu rui Hebrew, hei a Jewish mei ta hilou tuang khwan e, Jewish Christian mei ta hiloumei tuang khwan e. Hei ganv ta Jewish mei, Judaism practice khou khwan e. Hei Judaism khou rui na Christianity khou convert loumei ganv, Jerusalem khou problems nai khwan e, there was persecution, guang tak makmei, chaos nai guang khwan e. Kumna Jewish tei padik tahan na khang Judaism khou Christianity ta pat lana tahan na khang sw bam khwan e. Kummei tuang juncture khou, kummei tuang situation khou ta, hei pi tuang writer rui na Jewish mei khang hyloumei tuang the tia, kaniw tei encourage swna, akhatni kaniw ta chamloumei swna hei hyloumei tuang e. Kumna aniu zauc khou Judaism ma tabui cho ni kakhat bam nuh e. Duina kha aniu zauc khou Judaism, Jewish monotheist e. Kaniw tuang central idea khou only one supreme God ni transcendent God. Whereas aniu Christian mei thu aniu the doctrines of the person of Christ ni. What is that? It is, we believe in incarnation. Aniu tuang central doctrine khou Ravguangc a maansei na sw guang e, human nature khou guang e, as in the form of Jesus Christ, and he is 100% man and 100% God. Hei ta aniu tuang main Christian mei tuang doctrine khou e, the person of Christ. Hei pi tuang doctrine sa Judaism rui against. Kum tina there was persecution, Christian mei ryanramei naimei ganv hei pi tuang book a kaniw ta katiuloumei swna hei a hyloumei book khwan e. Kumna nsai a aniu ni kakhat han da zauc khou aniu tuang Christian panty khou exactly we are not facing persecution. Kumna aniu tabui tuang thiak khou aniu tuang race ra nthak bam so. Kumna aniu tuang race ra tabui thiak khou aniu guang pak bam so ni. Are we running a 100 meter race, 200 meter race, a marathon? What kind of race? Aniu as a Christian life run sw bam so ni. Aniu rana kha retrospect sw dana, aniu rana kha prepare sw tuang khang ganv sw khou ni. Kariak tuang the. Kumna hei pi tuang aniu tuang Christian tuang race ra tabui tabui rui kham nam bam tuang. Kumna tabui aniu strengthen swna aniu tuang panty khou, Christian panty khou aniu khou karit nai tu e. Hei karit kiu tabui cho tw tha, it's simply sin ni, simple terms ta paap tu the. So hei tabui tuang paap kiu tabui. Nsai aniu pi DRBCN dungc bammei kathuic, I believe we are mature Christian ni. So aniu hei Ten Commandment tuang do not, mei tuang Ten Commandment tuang, I think we all have passed through that. Hei nsai tabui tuang paap cho hei sa bammei a, Hebrew mei hylou bammei a, aniu ta phungrik kei bammei ti, pak ngam makmei tuang karit na bammei tabui tuang paap cho. Aniu, what is weighing us down? Aniu katina zauc khou, kummei ganv khou aniu Christian mei tuang panty khou how makmei paap na e. How makmei paap kiu tabui, a very stinky sin, sticky sin, stubborn. Maansei rui ni how tak makmei paap ni. Heikummei tuang paap rui na aniu ta tiphung ri bam tuang e tu e. Aniu tuang Christian panty khou there are many things revolving around. Kumna aniu kandih khou lungc timei ho, aniu kandih khou meic guay ni Christian ramei na ni. There are many types of religion, denomination, multiple. Heikummei tuang kandih khou aniu maansei na ra lungc bam tuang e. Aniu Christian, Jisu Khrista tuang follower, Jisu Khrista ta lwmmei nunc lungc bam tuang e. Kumna aniu phase one khou aniu cross tei ni, Jisu Khrista aniu theilou tuang the, aniu ringcthaulou the. We are redeemed ni. Kumna aniu salvation phang the by His grace, not by our goodness. Hei pui mathangc ta aniu tabui thiak pak bam tuang. Hei ta lou lou kum dungc rap bam tuang de, ai kum lu the dungc rap kani hei ta ta lak khe. Dungc bam tuang de. Kum ta aho, main goal nai de, lou taw khang nai de, na tu pak bam so ni. Aniu tuang Christian panty khou, there are many things that is not counted as sin ni. Example, some examples hei ta money. Syan na, it is not a sin. Ki, aniu syan dui khou prioritize sw kani tha, it weigh us down. Aniu prioritize swna syan, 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 aniu tuang panty khou sw kani ta tho. Hei tu na karit guan e tu. Karit guan na aniu pak ngam ni drop e tu, dungc kai ni e tu, lak ni e ni. Other thing is what? Reputation. Reputation na, it's a very important issue aniu human tuang life khou, kandih tuang term khou. Kumna hei pi tuang reputation ta aniu ngak khang rui, aniu defense khang rui, kumna reputation kasiam khang rui na aniu tuang race ta tithat bam khang ni nuh e. It may weigh us down, ne? Reputation is not a sin. Sin na ram e la, but it may weigh us down. Tabui tuang thiak nang reputation ta lou bam cho nang panty khou. Nang prioritize bam tuang. Reputation na ram guay na de, kandih khou zat a kan tha, fame nai kan tha nuh the, na aniu prioritize bam tuang. Hei ta gudu kan e tho. Aniu a, pak ngam ni drop the tw e. Aniu tuang pamraymei, especially youths ni. Aniu pamraymei khou prioritize bam tuang ni. Aniu pamraymei ta lon thukna ni. Aniu tuang time, energy, pam khang sw bam tuang ni, youth pam. If it is, then it will weigh you down. Nang tuang race khou ta, nang lead tuang he tw ta, nang pak ngam ni drop the tw ta. And other thing is what? Silly, silly, but very important in the Christian life, like reading a fiction novel, ne? Reading a novel is not sin, ne? But is it weighing you down? Especially in youth, youth swmei pang, you have to question yourself. What kind of novel you are reading, ne? Or are you prioritizing it? Nang importance ti bam cho ni, hei ta kathuk ti bam cho nang panty khou, it will weigh you down. Akhat rui tabui ta tha, tabui tuang nang music king bam tuang. Music is not sin. Not at all sin, but is it weighing you down? Nang ta ting rit bam tuang ni, akhat nang nai he ni. Kumna nang thow ta now kau na, thow ta mi na, is it weighing you down? Ni? Marriage is what God designed for human being ni. Mi mei now kau Ravguangc rui design sw de, Ravguangc tuang purpose de na. But what kind? Nang tuang weight down zone tu ni ni. Nang non-Christian ta rau thay makmei ta mi ganv, now kau mi ganv, it will weight you down. If you can change, ni, if you can bring him or her to God, then your race will be very smooth. But if you are inclined, it will weight you down. Ni, kum ke thei, aniu taanv duan khou, aniu tuang taanv khou, job phumei ganv khou, tabui tuang job aniu phu bam cho ni, what kind of job? Is it weighing you down? Hei ta aniu every time aniu kakhan khang nai he tw kan the. Tabui tuang taanv pa prat ni na, taanv taanv ni na, Ravguangc rui salou ni, taanv na tu o ti ho, nangniw tabui tuang taanv taanv khang cho ni, tabui tuang job, what kind of job? Ni, aniu tuang Christian life khou, ata ti rit tei puni, aniu rui na kakhan khang nai the, or even family vacation. Aniu vacation ta gay na ni, and that is not a sin. We have to enjoy life. God designed us to live in this earth, control His creation, enjoy His creation, ni? But still then, what kind of vacation? Aniu kakhan nai, is it weighing us down, ni? Hei guay ni ra, it is not a sin, but it will weigh us down. Kumna aniu Jisu Khrista tuang follower akhat sw ki, aniu katuang kathei lay na khat sw laki, aniu tuang panty khou, there will be lots of obstacles. Guang ta makmei, aniu khou ta zu nai ni, aniu Christian mei khat swna, Jisu Khrista ta lwm the, Jisu Khrista ta follow sw the, ai Christian mei khat the, twna, I am born again Christian, tw laki, aniu a free life bam drop de, sa Bible ni. We have to face many obstacles. Aniu tuang panty, Christian panty khou, aniu a kaza kaza tuang problems, aniu a face sw ni sai. Hebrew khou kaimei ganv khou, aniu ta Ravguangc rui na riak ni sai na, kanac nunc swna aniu ta riak ni sai na, hei riakmei ganv khou, Hebrew 12:1-13 khou ta poi ta, hei tuang riakmei ganv khou ta, aniu a ryanra ni na, hei pi tuang riakmei ta aniu a phung thay ni tuang ni, aniu a akhaeng thay ni tuang, aniu tut mak nga, hei pi tuang riakmei ta latpiu lana, karut lana, akhaeng thay na, aniu tuang race keep on sw ni tuang e. Sam la the, kumna akhat de rui na, tabui aniu a, aniu tuang race achuina kakhou tui ta tho, aniu Jisu Khrista ta na kha focus swna tabut ni nai, sai Bible rui. Jisu Khrista ta na kha zaucna tabut ni nai sai. Jisu Khrista ta na kha imitate swna, Ephesians 5:1, therefore be imitator of God as dear children. Katuang imitator sw tue, kata laluaimei ni, kata laluaimei, alau rui thau howna, laluaimei sa kathau tu sw guay ta laluai na, exactly like that, if we are children of God, aniu kata laluaimei na sai. Hebrew 12:2, tabui sa da bo, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Kata zaucna tui na, kata zaucna tui thu, aniu ra kata zaucna tui thu, it is focus ni. Aniu kum zauc pi ganv khou, aniu kum zauc pi na ni, zauc pi tu we focus both eyes. That is what the Bible is talking about. Focus. Katana kazauc na twmei tuang the. Baih baihmei kazauc na ni, aniu sian dui, pam rai, aniu tuang reputation, kapi kapi kazauc na, katana kazauc na, kagut ro. Hei, Bible rui dincloumei tuang e. Kum kani twmei thei, aniu tuang race ta, ryanra bam khwan sini, shu bam khwan sini, kagut ngam puni twmei. Tabui sa kata zauc na, tu da re twmei tha. Kamei a, Jisu Khrista ra, maansei na swna hei kandih khou puanclouna, kamei a maansei na swna ryanra bam. Maansei na tuang pumc khou, zeizan pumc khou, he has faced shame, humiliation, pain, physical pain. Hei ta, hei ta na psychologically kamei a every kind of suffering kamei ralou khwan e ni. Hei kummei zaeng rui na, kata zauc e twmei thu aniu ni pumtan phang puni, we will be motivated. Aniu ni kakhou pumtan lou nu e. Hei pi tuang pumtan pa khou na aniu tuang race ra, aniu smooth swna kan re sa tuang the. Kumna one thing, remember our origin. Remember our origin twna tabui cho twmei ta, nang thau cho mei every time aniu remind sw ta kani nai tw e. Aniu maansei na sa hei kandih khou puancloumei ta. Ai maansei khat the, ai guangmei khat the. DRBC khou pu bammei khat the. Na kha ramna, your origin. Hei apu zanc hei, anu, hei pu zanc ta, hei ta pu hei, hei tuang kanu hei, hei ta ramna. Above that ni, who are we? Aniu Ravguangc tuang nac bam khwan ni na. We are God's children. Galatians 3:26 tabui sa, for in Christ Jesus, you are all sons of God through faith. Aniu tuang faith pa rui na, aniu guay ta ra, Ravguangc tuang nac di the. Hei pi tuang origin ta aniu always remember sw ni nai the. Hei kumna, hei pi tuang origin ta aniu remember sw ra, kalou sa kani ta. Whenever Ravguangc rui na aniu ta rebuke swmei ganv khou, aniu ta discipline swmei ganv khou, training tiimei ganv khou, azuh sw bam sini, ni, azuh ryanra bam sini, aniu patlou ni chwn khe sa puni. Aniu puipu rui aniu ta kandih khou discipline sw ni na ni, kumna nac nunc, apu rui na saloumei, apui rui na saloumei ta tan ni nai sa na. Same thing, aniu Christian mei nac khat sw ta thu, Ravguangc nac khat sw ta thu, Ravguangc rui na, God, our Heavenly Father rui na rebuke swmei ganv khou, chasten swmei ganv khou, aniu with obligation, obedience, aniu tan ni na khwan e. Kumna khat ta rui tabui, faith in our Heavenly Father tw e, lwmmei. This Hebrew book 11 is all about faith. Hei a, tabui sa khou tu, Hall of Faith chapter ni sa e, 11 ta. Kumna hei pi tuang faith ra, run with perseverance khou, it is one of the most important point to be noted. Aniu tuang faith ra, katumei tuang faith cho ni. Aniu Hebrew 11 khou pakaimei ganv khou ni na, sarin sarinmei faith nai na ta kan ni na, example aniu khat pick up sw puni, reference Roman 4:19, 21 khou ta. And not being weak in faith, he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years old. Thau ta sa bam cho ta Abraham. And the deadness of Sarah's womb. He did not waver at the promise of God, though unbelief. Ni kamei hei unbelief sw di na, but was strengthened in faith, giving glory to God and being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform. Hei pi tuang faith ta aniu ta challenge sw. What kind of faith? Aniu insei Christian mei nac nunc sw. Aniu insei kei dun bammei kathui. Aniu tuang faith ta kum bam. Aniu tuang faith ra, tabui sa ta guli, gulang rui tuang, kapa tu pi tuang faith sw bam ni. Kumna aniu tuang faith ra, tabui tabui bam sini, Ravguangc, God never fails. Mi tuang faith ka bam ni. Ryanramei ganv khou, pung tak bammei ganv khou, failure ganv khou, meic pum khou swnuhmei ganv khou, meic nac nunc failure swmei ganv khou. When our husband, our wife did not come up to the expectation, ni confident loss mei ganv khou, aniu kum bam sw. And it always reminds me, ni, when I lost confidence in myself, I lost confidence in my husband, I lost confidence in my kids, but I never lost confidence in our Lord Jesus Christ. I always remember that He will make it right. Ni, atuang panty khou, atuang family tuang panty khou, He will make it right. That every wrong will be done right by Him. With confidence, I always practice it in my faith. Kumna hei pi tuang confidence ta Ravguangc khou, hei pi tuang faith ta Ravguangc khou nai o ni se Bible khou sa e. Kumna Hebrew 11 khou aniu zauc kai ta kazu how e, Abel rui, Noah rui, Enoch rui, Rahab, Abraham, Moses, kumna, and also one example, Luke 16:26, 7 khou refer sw ta, rich man and the Lazarus, hei guayna it display faith. Faith ni kaniw tuang lwmmei ta, kaniw tuang lwmmei ram tan ta, aniu how bam khwan e. Kumna kaniw lwmmei paan ni lou taw puni na, ni, suaihiam ni lou taw puni na, kandih khou ni, tingkauh karam ni. Kummei tuang faith ta aniu Christian mei nunc nai khwan ni nai. Kumna aniu Ravguangc khwan ni, sa ya aniu retrospect na. Hei pi tuang faith ta pi lam sw la puni na. Kumna hei pi tuang faith pi tabui swna nai na, it bridge the divide between natural and supernatural. Aniu kandih khou lungc bammei aniu hei a natural, it is natural. Earth, eat, sleep, live on, hei a natural thing. Hei natural thing khou aniu lungc bammei le, supernatural, things which is not natural, or we say in secular term abnormal. Abnormal ni sa na, natural mak ni. Hei supernatural, natural kakhou bridged by faith. Hei pi tuang lwmmei paan rui aniu hei natural khou supernatural kakhou katu na ni. Aniu tuang Christian life means believing God in everything. Kamei rui taanlou puni sa Abraham tingkum 100 gan kanau ni tingkum ta zu karap pei kan na. Natural term khou thu nai drop nang ma na, but faith ni lwmmei ta, lwmmei naimei ta, hei pi tuang lwmmei ta kanei tuang panty khou reflect sw ni. Suaihiam lou taw ni na ni, ai kum ta tuang ni tuang di se, Ravguangc ni Ravguangc di se, tu mak ge na ni, thau kai hei, that is not normal, so mak ge na ni. It is not normal, but still I have faith in our Lord. Tu mak ni na ni, hei tuang faith ta aniu ni nai di khou na sa pla. Kumna akhat rui na, aniu ai, aniu tuang Christian panty khou maturing faith tu e, aniu maturity experience tu tak aniu na hong e. Ning e, it's like, ai tu ta ni sa mana kui kum le tu ya, I believe we are all mature Christian. We are running the race without stopping. Ni, kumna aniu hei maturity khou, kagutmei ganv khou, aniu mature sw kagutmei ganv khou, aniu khou, there should be always a question of what is right and what is wrong. Is it right? Is it wrong? Hei pi tuang question mark a, if we are mature enough, hei pi tuang question mark a aniu tuang guang khou guang tat ni tu e. Hei pi tuang question a guang ta ni tu e thu, aniu khou right decision lou khang, there is a lot of chance ni. Aniu chuk tuang chang tuang ta khou, ta khang, aniu tuang race ta nthak mak khang, it will pave the way. Hebrews 6:1, therefore, leaving the discussion of elementary principle of Christ, let us go on to perfection, not laying again the foundation of repentance from dead work and of faith towards God. Khuya tabui sa cho tw ta, aniu tuang Christian faith ta stuck swna bam mak khang infancy khou, Ravguangc hei kandih khou guang hei guang lana aniu paap zang hei theilou. Aniu saved by His grace. Ai ta saved de, Ravguangc rui atuang paap guay sw thanlou ngam the ni. I am saved. Ai ta thei ni, atuang thei ni, I will go to heaven ni. Hei pi tuang faith, hei pi tuang belief, hei pi tuang spirituality is infancy. From infancy, we have to grow to maturity. Maturity tu tabui. Aniu, we have received forgiven from God ni. We should not turn back to God. Aniu mature sw ni. Aniu tuang paap panty khou, aniu tuang paap guay sw thanlou ngam kan the kumna, aniu new person de, na aniu tagut bi ganv khou, aniu backslide sw rio sak la the. We should not go back to the sin we have done ni. Tap sak la the. Kumna, and we should not ask forgiveness now and then for the sin that He has forgiven the past days of our life. Hei ta maturing faith khou tu khwan e. Aniu tuang paap guay guay kuaklou kamei ta, aniu ta han dana, taanv dana, Ravguangc le hei tuang paap ta kuaklou o, kalum bam khwan e tw thu, ai nang mature sw mak khe, sa khwan e. Infancy khou aniu bam khwan the, sa khwan the. Khat rui, hear the heavenly voice, ai, Ravguangc tuang khwan ta sw o, sai. Hebrew 12:25, see that you do not refuse him who speaks. For if they did not escape who refused him who spoke on earth, much more shall we not escape if we turn away from him who speaks from heaven. Kuya hear the heavenly voice, Bible mei lam hiu. Tabui tuang heavenly voice, we get confused ni. There are lots of voice inside of us. Aniu lung khou voice kazauh kazauh voice padik lung di the. Ai na aniu tuang lungning khou, everyone, every human being, there are lots of voice. Hei pi tuang voice hei zu zu kak kata, Ravguangc tuang voice khou tabui ta zauc na aniu tuang la thayna ni. Hei Ravguangc rui sa bam the na aniu la ni ta bam hu ni na ni katuang voice, aniu katuang voice na ni. Kummei zaeng rui tabui tuang voice cho, ta kumna recognize sw bam cho Ravguangc tuang voice ta, katuang Holy One ta, samei ganv ta. Aniu a constant relationship kakhou nai ni na khang e. Constant relationship means what? Constant means tut mak nga, break mak ni, relationship nai tat tan mak, alam tat tan mak tuang relationship. Hei pi tuang constant relationship ki tabui sa tui ta, aniu kakhou kalummei ta. Hei de relationship ni spirituality, relationship between God and man. Kalummei khou na di na. Hei pi tuang kalummei ki tabui, aniu family worship lou, loumei tu luai ni. Kumna ta aniu Sunday service guangmei luai ni. Ni kumna ta inside New Year khou aniu Christmas kalummei tu luai ni, no ni. Constant tu na. Constant tu ta every day. Aniu tuang mik rak parak rui na aniu mik bak kai mak sa. That is what God expect of us. Constant, continuation ni. Aniu lakhwan thau rak rui na, zip kai ta mak sa, Ravguangc hei alam sai na. Means you don't have to sit inside a room praying 24 into 7. Hei karam de. Ravguangc le alam tat tanmei panty, nang driving sa kabam sini, speak with the Lord. Nang class khou lesson lou sini, speak with the Lord. Ni, nang pammei thei, nang time pass guang khwan sini, speak with the Lord. Ni, that is what continuation, constant ni hei ta de. Aniu tuang panty khou tabui tabui hei ta bam khwan sini, kandih baba hei ta bam khwan sini, aniu tuang pumna activities khou involve sw khwan sini, aniu tuang lungning khou Ravguangc samei ta ningtow tan tan samei. Hei pui tuang ningtow tat tanmei ta, aniu lungning khou nai tat tanmei ta, nai kan e tui ta thu, aniu Ravguangc tuang voice achu pune sai, heavenly voice, hei pui tuang voice aniu distinct sw mak pune sai, aniu lungning khou different kind of voice tui na, aniu pick up sw mak pune sai, Ravguangc tuang voice hei la sina. Kumna khat rui tabui constant reading of the Bible. Hei ta khat e. Aniu Bible la always, ai hei za aniu youth bang ni salou, encourage swlou pune. Always read your Bible tui. Hei pui tuang Bible ta aniu a potat tana, aniu tuang system khou nai puni tha, we can easily hear our heavenly voice. Aniu tuang system khou nai ni thau e tu ta the. Na, aniu means a kind of religious junks, aniu sw mak ding na ni. Ravguangc rui show ke kahau na ni. But in your heart, in my heart, He should always be there. The scripture should always be there. Bible rui sa tuang e, kum khatni tui tha, our race will be smooth. Azu ryanra bam khwan sini, azu shu bam khwan sini, tabui khwan sini, aniu Ravguangc ta patlou ngam cho. Patlou ni ni pat ngam ni cho. Ni, aniu tan firm sw bam ni sai. Atori tui sai ta, always be ready sai. Always be ready samei thu tabui. Ready sw tan ta no. Marathon pak ni bam rui na, ground ta ready sw ding mak rui na ni, camera le pakra nang ni. Hei ta kumna attentive sw tu ta the. Always be ready. Aniu tuang panty khou. Literally doesn't mean we have to stand and wait when the God will speak to us, ni. But in our heart, we should always be ready. Whatever comes, ni. 1 Peter 4:12. Behold, beloved, do not think it strange concerning the very trials which is to try you, sai na. Strange sw rio, sai na. Aniu ta ni. Means, aniu lungning khou ready sw tan ta no. Simei khou ni, gaymei khou ni, wrong de. Ni, He will make it right. If my child is not success this time, He will make it right. He will be success. She will be success next time. If he, she did not attain distinction, never mind. God is going to make it right. Katuang panty khou ta gaymei thu insai, hei kum pham mak se, class 10 pham mak se, 12 pham mak se, tabui pham mak se, khang gay rak ni ta ro rui kasit lou ni se, mi tuang ta aniu nai tat tan. He will always be there. He, hei pi tuang readiness ta nai tat tan sa sa ro, discourage sw mak khang, whatever failure ni, aniu tuang panty khou guang ta ang mei tabui failure guay khou, sumei guay khou, aniu kakhou ngang lana ready sw tan tan na. Aiya, ai kummei si ta expect sw mak ge. mi tuang discouragement pat guang mak khang e. Always be ready to it. Luke 9:58 khou, Jesus said to him, "Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head." Hui Jisu Khrista tabui cho samei pi ta. Aniu a, we are signing up for a very tough life. As a Christian, follower of Jesus Christ, it is not an easy task. Jisu Khrista rui saloumei la Luke 9:58. We have to be ready. It is not a easy task. It is not a sprint. Ni sprint na, I think that runs a short distance, pak na pak ra. Luai ra, prize khou hon ra, mi ta ni sprint na. Hei ta ra, wait, wait. Aniu tuang marathon de sai. Aniu Christian life khou, aniu tuang race, it's a marathon. It is a very long way. It is a whole life. We have to run our whole life. Kandih kalung bam sa, aniu kabang. So it is given an example as marathon race. Which a marathon is zaeng na, pak ni pak ra, ngam na marathon na zaeng na zaeng, zaeng, zaeng na pak na kaniw ni entirely, longingly ni they run to reach the destination. Hei mi tuang race, we Christian have to run. Kumna hei mi tuang race khou, aniu ta, race, aniu ta, tui so tu, ready sw tat tuang samei kiu, Luke 5:28 khou, "So he left all, rose up and followed him." Ni, Levi the tax collector. Kamei charynmei tuang ready di na ni. He just woke up and followed him ni. Katuang ramh guayna patlouna. This kind of readiness is what the Lord expects of us. Aniu tuang panty khou, aniu kum ready sw bam ta. Hei, tax collector Levi kumna. Luke 5 khou loumei kumna. We have to think that. Kumna. Aniu hei pi tuang Christian tuang race ra. Khap liangmei khou. Hei pi tuang, aniu khou kage naimei guay ta aniu check sw kei na, taanc kei na. Tui sa khou tu retrospect swna, kalai kage naimei ta kalai. Na aniu a, pak tuang na khwan the. Kumna, aniu a, hei pi tuang race khou pak mei ganv khou. Aniu rap khat khat tu amu nuh gay tui, tabui cho tui kha. Aniu prize phang nimei ta tu amu rio sa. Hei ta amu khou ni tha, aniu tuang race track back sw ne sa. Thak khang lu e, lakmei ta ning bam lu e, ki aniu tuang prize ta, aniu rui focus swna. Hei pi ta, hei pi ta aniu rui lungning gutna, hei pi tuang vision ta naina, ta gutmei ganv khou. Aniu pui nung sini, aniu tuang lakmei, talian lakmei, aniu ryanra le lakmei tei, kakhat na tuang khe. Kumna khat rui the last, Colossians 3:1 to 3 ta aniu khou sa lou khou. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on earth, for you died, and your life is hidden with Christ in God. Pi a Paul rui na, Satan tiak tak ma tabui cho tui tha, aniu tuang destination, aniu tuang final goal is heaven. Kumna hei pi tuang heavenward aniu tamna, gay ranmei, hei pi tuang kandih nsuang gay ranmei, hian tiak ngai ranmei. Aniu tuang final destination ta tam ma, aniu a tut na, tat na, tabut khou, dui na kha, what shares on. Chumei kathui khou ro, tu na se hin te ro. Thuanc tuang timik run gaymei, kum than tuang, reyliangmei timik service tuang, aniu la mathiu na, ei la zang gay tuang za, kum lak kariu tu kum san khou, chau khatni nang kum lak than, chau khatni kum san za, mei kathui ta kum Jisu Khrista zanc. Amen.